rong pliara tum ningkan ke thom pleng tera phita rihing ame che thorlong lela arlong vuti phonglang so searching ria mai chimit me pin pen towar kasala masai kideng Karbi Farmers Association Paklong Kamarotum Ametha Sahem Kampu Kardom pini Karbiang Long Life Prime Time Birta Longpen nili sang Peter Bon Killing Pi le penonar jik tha Birtang Tonpen Jirikindeng Havaralong Kedo Rong Chejeng Chongkhili Rong Te Ang Lapen Hijung Lang Sora Ratumapan Kapathe Angjia Pan Pura Kedam Tang Penangan Ning Kan Pen Rihing Amianu Jok Somdamsi Rong Rarapan Ning Parong Ponlo Bonta halabang Sora Ratum Rong Arlo Klar Borpen Tulong Po Puka Hemana Manga Bangke Heman Jong Jong Asonsi Chiman Deplo Athe jirikindeng havaralong kedo rong chejeng chongkhili rong the ang lapen hijung langsu la rong pliara ratuma bangke ningkan ke thompleng terapita non pu anta rihing ame che thordu nong le pinla kidam tang ningkan ke thoma prang pen rong pliara ratuma phanpura APDCL pen kapanong pon rihing anu jok ke sompona bangke ke tangji kalisi non pu anta asayamo cheng chidan sidola Rihing ame anu jok ki hut pen non puanta anu jok ke sombang vedera jok ahil ligalong inut bang hinetum ke jang setame dolo lasi prabjin pen APDCL sai kama hin pen chelang dunsi bang sorong rara kisung ke pa jujia phan raratum chuning report tumarong rong tang long karen aso nang ke klemi bangselam tum disik lo la pen tum bata karen ang pipo patun ba chehok lo la pen tum ada karen ta Ari nang pede lo pada pusa nang tuk lo la tuk pan ke bang bepin lo la sinan kuna nan tan tum thek long le der lo sila le tum non wang kusi non puthot kus kasu kape me thije phana le tum wa se ya la tum kam plan pa me pa kusi ro lo Lapurong chejeng hina bangke malom so phan me pilo bonta chikloi jon jon yang bong transformer hino dapen pining ana bangke ningkan ke thom pleng tang lo bonta rihing ame che thorpon long le det lo pusi rapen pachini pong Abi salam le peyok 2018 alom penon 2022 aning kanan lo lasinon non puno anta me bang thorong le delo mi thorong le delo lam bang ke ari dak lab salam le jok lo lasi ari huinta dak en lo Kheroni pen mohanteron Karbiang Long Life Lakhain ko rapon nilip MSC constituency le pen lakha krepli korkanthi constituency ke parlo arlongwuti phonglangso rong khresia rong aratum thurpak pen towar kasala masai ke pon Arlongwuti phonglangso searching ria maya maipu larsing rong pi le pen kongchun bang sem timung atum pen patirpi ponsi arong tinarong asar la pen mekar ke do anatum pen chingwai chingsai pon pen chuki hola nilip block asa hem pen arlongwuti ke cheleng towar dampar sedalong ke dam ke bang ke joy ke jia phanpura e don pen tangka sika pharokli chirung ponsi ke dam tang thang thang ni phai ner ke barni pen pangcheng ponsi ni phai cricket thomani an patang ponlo Labang so tomar kasilam ponalong penang an ke the ki dinga tum la pen rara sai klem bang atum ame thanga khi pen chirap chitu pipa jerdung si bangso towar me sen pen kasilam pachun ponlo bangso sai ke klem ponalong tangka khi da pen kachirap duna tum lake Vinson Ronghang Jiten Singnar Roton Singh Mukesh Kumar Son Ronghang John Timu Muniram Teron Rajesh Tiso Agustin Teron Suresh Tiso Rilipson Teron Urun Tokbi Surin Teron Kanto Tiso alang litum hello alang litum aning me et pen ang kacharap ng kachitudun pen nilitum labang so sai patang ponlong lo lapen kidam kewang bolero pick up ke doan lapen tracker atum tami ng kacharap ng kachitudun na pot kadu ka ve phanta nilitum rong asara hin pen kurwang thu alang litum aphan pajir
kadok awe rong kri siarat do labang solok along la rong kri si rong asaratum isi akumiti ba isi amei ni tum seng pon lo hong lang so along wuti sarching ra mei labang so amei atum kaching wai kiraya teng pen nilip blok pen dak ke hello kilometer in kora troksi anang gichok dampar set po leng along kam ke claim je phan pu ni tum ching wai lo labang so ka ching wai teng pen e don along ni tum poisa sikap haru plian chirung konsi ni tum ke dam tang morbarani taring nar kep along pen ni tum kampang cheng lo pini ke tarik kreket hom ra ani bangga chitim an bang so kam ni tum ning hang teng pen ni tum anam pen sita lokai si ni tum kam itang lo lapen kumat ne korte tum nilitum arlong guti phonglang so searching ria mayamen pen ali ka chuan arjudun long lapen thekdun long lok pulote nilitum searching ria mai pen kang sai peru ponji pusi pachini ponthu lapen team karbiang long mate karbiang long autonomous council cm dr tuliran long hang lapen emmac mp do ana phantame nilitum aphan kedam kewang lang thelang plenga hu joy keji aphan nangma thapen akhoi puta long kemi muchot mate athir ke do muchot adelong nangi pivek je phansi chuni riponlo lapen apsc hin pen kaduka ve phantame non kewang ji prang la anso se kisung ke boy do antame nangchirap nangchi todun popusi nilituma hin pen ningche thepon lo puta ningje ponthu la council long kachari aki haya tu cm pendang lok la pen mp la pen local nec ala litum sita nilitum aphan nang kelang li polam linang lang lo sita mi ansu se nitum chuning ri thu de thok la lang pia de long yong sinitum phanang don pilo polote nilitum aphan Chukihola pen Sonjit Kro Karbiang long live Karbi Farmers Association Paglong Kamaru kedam tang surihini ra krip honing kan sing ponsi Paglong Kama hawara long amso se sai katikia nat kang thur ponje phan bor ipon bomlo Lasi sai katikia long kai kiamat kacharap chitu dun ver thekja phan pura alang litum ame thang sa hem donang ji po ke mang pen pini Karbi Farmers Association Paglong Kamaru sa hem kimi impu ponlo Pini thang ni phai krip liar ni Karbi Farmers Association Paglong Kamaru tum ame thang sa hem kangpu ponalong KFA Paglong Kamaru amai phu mohoning ti jephem phu ponsi bangso sa hem kangpu ponamai long aluhiaman pen KFA tiripia mai amai phu tingkuinti kongchun bang soron sing rongpi lamjai sarpo hemari rongpi VDC klem bang phu phibison khro tum pen danglok Paglong Kama hawar ke parlo penang an SGB la pen rong asaratum chitong dun reti Bangso mai long jasemet sai katiki penajok thedungale kachapalong pen mina hemtun misen pen kachalana long jiaphan RD do jot pen chithan ponrenti lapen Paglong Kama hawar sai katiki jiaphan longli do ukhangja potsi sai katiki along KFA hin pen un anke nangchirap dun bomji lapen asona sai kama tum pen setame scientifically ron pen sai katiki thekja phanta nangchirap chitu dun ji puta KFA tiri pia mai phu tinku inte hin pen mai long chichaktika CC pena hin pen setame kewangi ani setame sarkar pen ili topana panong mate training awareness pen chenglok penang hormo hotel aklim thengpia klimen chenglok penang soka chil pen chenglok setame hai awar sai setame nili tum dak aso Paglong Kam branch committee fan setame nak pali fan lapen da so training awareness na papi fan nili tum kai ke ta chisik dingdang lapen penang setame nili tum paplengi use nili tum laso pinya samai long setame lapta chiktikang Lapuson KFA mate Karbi sai katikia songa mahang patheksin Lapuson KFA Paglong Kamaru kising pen Paglong Kama hawara long ta ason asai katikia hud apor pen sorkara sai kama hin pen akirap ke long dun boma pot rongara ratun KFA phan pachuru pajirpon ke nilitum Paglong Kam Karbi Farmer Association rak chengsi kang pupon la ke 2015 ning kan si sengpon lo aben bang bom si pini an ke tum ning kan therok sinang pleng si nola pini an tum daksa heming pupon lo la penang parde kado kawe Paglong Kam hawar ke do an ke thegi ding no penajok RD PC misem rabang so saim kang pupon long apota me nilitum Paglong Kam cafe branch ho hin mename kado ko mename kurwang chula pening kang sama kaldong pejil don lo Dong muka pen semsing inti Karbiang long live
Nihang Karbi Baptist Association arlo Saphapani Area Baptist Fellowship ke parlo mili langso mondulia long kedam tang thang ni phai crazy pen cricket home ni thoma farman SABF ningkhan esega mai pi mesen pen ke pajut pon kedam tang ni phai crazy ni pen kapang cheng pon SABF ningkhan esega mai pi along SABF amai phu anparta NKBA Mission Board Chairman Aron Terona hin pen si maing pu pon Bangso P Pastor Aron Teron pen SABF alama kang thur pang cheng ponsi kachetong dun do ana mondulia tum sitame methang mondulia lama chi som dun si aliralon pidun Bangso mailong kathe ang kang tingang bong turdang long jonang deng pi siang deng so kholong pen si athe pi an pon Mai Sek Karbiang Long Baptist Convention Mission Secretary Reverend Kamson Rophar NKBA Executive Secretary Reverend Tenson Bay Professor Megi Katharpi Pastor Aron Teron atumpensi arna malam the than par jupon Kijudarni anarlo akarcho SABF mai phu Pastor Aron Teron pen kachapun phu pona mailong aluhi la pen kenang sot alam he chunbang William Singnar pensi apor en ponlo aluhi man pen Karbiang Long Autonomous Council EM Jagat Singh inti KSA mai phu Simian Rong phar la pen lunse phu hukum sing Teron atum chekrong do Council on all mark nili EM kendun bong nili constituency aru lasoname pikedo pogandi daningarong thepiglo lapen nilihin pen kwan ma kachirabdun ahokima nili an chirabdun ne sidadang nitum phan nili chaklo nili thegan sidamenang chirabdun bomji reng arbodu thailang mene sita halatan thegan nili chirabdun bomji bu sarang nitum reception committee nilong kewang hutame nili asaget pajir dun hutanili lang tumhan chakdun lo Bokajan pen ananterang Karbiang Long lai Dang de bini prime time abirta kala ponsi kang tonik lo